Ya halo teman-teman semuanya, kali ini kita akan mengupgrade SSD untuk laptop Lenovo G405. Pertama kita lepas dulu baterainya, ini kan terkunci, kita pindahkan dulu. Ya, setelah baterainya lepas, kita lepas casingnya. Ini tekan ke atas seperti ini. Baik, kemudian kita lepas harddisknya. Kita lepas baut terlebih dahulu. Ya, kemudian kita lepas baut-bautnya. Kita ganti dengan SSD. Kita pasang baut-bautnya. Pasang satu lagi, oke. Setelah itu pasang SSD-nya. Kemudian bautnya. Setelah itu kita tutup. Kemudian pasang kembali baterainya. Baik, kita coba nyalakan. Ini di sini sudah muncul ya SSD 240 GB Midas Force. Ada video yang harus di Baik, terima kasih atas perhatiannya.